Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerunissaa pillugu 2018-imi unammisitsinerani ukioq manna atuarfittut eqeersimaartutut toqqarneqarpoq Oqaatsut Atuarfia. Oqaatsut Atuarfia atuartut angajoqqaavi suleqatigalugit timip aalatinnerunissaanik anguniagaqarpoq. Atuarfiup maluginiarpaa atuartut timiminnik aalatitsinermikkut eqiinganerusarlutillu ilikkalertornerusartut. Oqaatsut Atuarfiata periarfissani atorluarlugit atuartut silami illullu iluani timiminnik aalatitsinissaannut ikiortarpai. Atuartut atuarnerup nalaani anitsiarnermilu timiminnik aalatitsisarput, aalatitsinermut pinngortitarsuaq atorneqarluartarpoq. Atuartut atuareernerup nalaaniinnaanngitsoq kisianni aamma sunngiffimmi timiminnik aalatitsisarput. Ilaannikkut weekendini atuartut angajoqqaavi suleqatigalugit atuarfik atuartunik qajartortitsisarpoq. Oqaatsut Atuarfiata ersersippaa annertuumik atuinngikkaluarluni atuartunut ilinniartitsisunut angajoqqaanullu nuannaarutaasumik atuarfimmi ataatsimut isiginnilluni qanoq iluatsittoqarsinnaanersoq. Oqaatsut Atuarfia 2018-imi atuarfittut eqeersimaartutut toqqarneqarnera 25.000 kroninillu akissarsitinneqarnera pillugu pilluaqqungaarparput.